uYehova masenze intsholo ngovuyo kwilitekazi losindiso lwethu. Masize busweni bakhe ngokubukela. Masenze intsholo yovuyo kuye ngamathuba. Ngokuba uYehova enguThixo omkhulu. Nokumkani omkhulu phezu kwabo bonke uThixo. Indawo ezinzulu zomhlaba zisesandleni sakhe. Indleko zentaba zizezakhe nazo. Ulwandle lolwakhe walwenza, nomhlaba owomileyo izandla zakhe zawudala. Masindukule lenkonzo zigildas naleli nkonzo ngokuthi sijonge kulamaculo asekhaya sewisile ngamakhulu 252 elifundeka ngolhlobo phezulu enkosini ngabalungileyo bodwa phezulu ezulwini uhleli ingcwele zodwa ofuna ukuya khona makazithandazele alungiselwe lona umoya oyingcwele. uYesu sifele kuphela ityala lethu ize ithi lengcwele lemiphefumulo yethu. Tuyogqibela ukuze sakuhliwa kukufa emhlabeni singabi nabaliwa ukuya ezulwini. Ithi xa liyophela iculo simcele ubrother Dakana asikhokhele ngomthandazo athi uThixo makangene lokungena kwethu nakuleli nkonzo 252.